Akashvani Imphal Moirangthem Ibehaibi na pau pajari ahanbada maruiba pau. Security force na sing amasung tapaki mapamsingda thiba humbagi thabak chathabada yamlaba kuchu kolai kya phagatpa ngamle. Lakliba Lok Sabha mikhulda miyambu mapung phana saruk yanaba Rajyagi Chief Electoral Officer na ngasi signature campaign haudoklagani. Lakadoriba Lok Sabha mikhulgidamak Mizoramda sahi 35 helaba votersing yumyumda changduna vote thadanbagi thabak thasigi nipalagi hauragani amasung Senba sahi lisingani kunmari kunmangagi oina Reserve Bank of India gi ahanba bi-monthly monetary policy ngasi lauthoklagani. Rajyasigi tongan mafamsingda security force na thibu humbagi thabak leptana chathari Kangpokpi jila amasung Bishnupur jila dagi yamlaba kuchu kolai kya phagatpa ngamle. Police ki pauna hai Kangpokpi jila gi singda dam amasung kharam wifi dagi improvised motor ama magazine yawba carbine machine gun ama magazine yawba 9mm pistol ama 12 bore gun ama 36 hand grenade ani 2-inch motor bomb ani kapa yariba nomai maru 13 amasung empty case kuntaruk ni. Bishnupur jilagi Sadu Nepali Basti dagi kha thangba sarukta leiba chingkhong singdagi khuchu kolai kya amasung phangke hairi madudi carbine ama magazine yawba MK2 stand ama anti riot gun ama local made .303 rifle ama country made 9mm nomai ama tear gas smoke shell taru grenade tube launcher ahum hand grenade taramari kapa yariba nomai maru taramari grenade launching wing manga amasung bulletproof jacket amani amuromda national highway number 2 Imphal Dimapur lambi amasung national highway number 37 Imphal Jiribam lambi da nomada sangdaba yadaba poching poba punna gari samri hena security force na section na ngak senduna Imphal yaurakre hairi Rajya sigi tongan mafam chama kunthama thoida checkpoint hangduna achat awoksing check tawgi thabak tawri hainasu police ki pau asina makhatari Lakliba Lok Sabha mikhalda miyambu mapung phana saruk yanaba amadi mikhalgi awareness pinabagi damak ngasi nungtheldagi signature campaign hauragani Rajyagi Joint Chief Electoral Officer na thokpa cherol amada hai Lakliba Lok Sabha mikhal asiga mari lenana miyamda khanganaba amadi mikhal asida voters singna saruk yanaba ngasi dagi lamphel patta leiba Chief Electoral Officer gi office dagi signature campaign asi haudokani Sikkim da pangthok kadori Rajya Vidhan Sabha mikhal gi damak nupi mirep 13 su mikhal thengnari Laibak asigi organic state Sikkim da Vidhan Sabha seat kunthan themasung Lok Sabha seat amagi damak tha asigi 18 da matam amata da mikhal pangthokani Haujik Sikkim Rajya Vidhan Sabha da nupi ahum yauri Lakadori mikhal da independent mirep oina Miss Binaraina Lok Sabha mikhal thengnana ba sem sari amrom da nupi mirep 12 thoina Rajya Vidhan Sabha mikhal da thengnana ba sem sari Mayol na hawdoki ba ekhoi anowa langwan gi bot haiba campaign asigi makhasa tharakpa oina ngarang idil bung thongkhong amasung laiprakpam da satuna landam adongi club mara paibi singa mifam pangthokre mifam aduda lakadori ba tarani pal suba Lok Sabha mikhul ga mari leinana warip kyamarum lokhi warip sing adugi manungda mirep singdagi sel lodaba sakcha haijana ba togdaba mahut chilaga bo thadaba togdaba mikhalgi road show nataga rally saruk yadaba muscle power sijina duna nampu sapu togduna bot thada hanbagi culture muthatpa amadi isagi voting right pu mangandaba haibana chingba yauri Meghalaya gi Chief Electoral Officer Dr. BBR Tiwarin Hairi Rajya sida hangliba polling station chamani phudi Bangladesh ka lonaba ngamkhai paringda yauri aduga polling station chama marphu tarena Assam Meghalaya lonaba mapamsingda oiri Rajya sida polling station cham puma thoiromda mikhalgi mathau pangthokadaba polling officer singna polling station yaunabagi damak Assam phawraga chatpatari mahakna makhatan hai Assam ga lonaba ngamkhai paringda leiriba polling station sing asi mathau ningthingna pangthoknabagi damak Rajyani gi chief secretary gi thakta mipam pangthokre Assam da anirak suba tangka ki Lok Sabha mikhal gi damak mirep phumanga na mirep sesing pisin khre scrutiny ngasi pangthokani ani suba tangka ki mikhal asida Lok Sabha seat manga da mikhal pangthokadabani Rajya gi transport amasung excise mantri Parimal Suklabaida MP Tripanath Mala amasung Dilip Sakya BJP da mirep oina thengnagani MP Pradit Bordoloi Nagaon sita Congress dol dagi mikhal thengnagani tabiriba pawse akasbani Imphal dagi ni
लाकदौरिबा लोक सभा मिखलगिदमक मिजोरामदा सही मरफु मंगा हेलबा भोटरसिंगी भोट थादा हनबगी थबक थासिगी निपालदगी हौरगनी आइजोल पाउमिसिंग वांगांगदुना मिजोराम पार्लियामेंटरी कॉन्स्टिट्यूशन की रिटर्निंग ऑफिसर नाजुक कुमार हाई आइजोल की ओइना अहल ओइरबा भोटरसिंग असिगी युम भोट थादा हनबगी थबक थासिगी निपालदगी तरा फावबा नुमित हुमनी सुपना चथगनी राज्य की लुंगलाई जिला दंगरांगदगी हौदना अहल ओइरबा भोटरसिंग अमदी पर्सन्स विथ डिसएबिलिटी सिंगी युम चंगदुना भोट थादबगी थबक हौख्रे अमरोमदा लाकदौरिबा लोकसभा मिखलगी मतम नक्सिलकपग लोइनना भोट खोमबगी थबक खमथेंगना कल्ले राजनीति दल सिंगना मागी मिरेप सिंगी दमक युम चंगदुना भोट खोमबगी थबक चथरी मिखल था असिगी 38 पांगथोकनी बीजेपी इलेक्शन मैनिफेस्टो कमिटी की मिफम ngarang न्यू दिल्ली दा लेबा दल असिगी हेडक्वार्टर दा पांगथोखरे मासिना लाकदौरिबा लोकसभा मिखलगा मरी लेनना दल असिगी मैनिफेस्टो दा हाकदबा वाफमसिंग लेपथोकनबा खनानेनबा अनिरक सुगनी मियोय कुंतरेना साबा कमिटी असि बीजेपी की मकोक थोंबा लुचिंगबा राजनाथ सिंहना लुचिंगबनी दल की अतै लुचिंगबा सिंह निर्मला सीतारमन असनी पैसनल किरेन रिजिजुना चिंगबा मिफम असिदा सरुक याखी मरक असिदा कांग्रेस दल की ओइना लोकसभा मिखलगी मैनिफेस्टो ngasi फोंगलबा याय हाइरी लाकदौरिबा 19 सुबा लोकसभा मिखलगिदमक CPIM ना मखोयगी मिखलगी मैनिफेस्टो फोंख्रे इना कायरा खुनबदगी टैक्स लौबा कोऑपरेट कंपनी सिंगना राजनीति दल सिंगदा सेलगी तेंबांग पीबदा अथिंग थंबा यावना अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट अमदी प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्डरिंग एक्ट मुथतपना चिंगबा वाफम मखोयगी मैनिफेस्टो असिदा यावरी ममांग दा पांगथोगिबा मिखलदा भोट थादबा थोरकपगी चांग ख्वाइदगी नेंखिबा राज्य 13 की डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर सिंग अमदी म्युनिसिपल कमिश्नर सिंग इलेक्शन कमीशन की म्यूसिंगा ngasi मिफम अमा पांगथोकलगनी चीफ इलेक्शन कमिश्नर यावना पांगथोकदबा मिफम अदुदा भोट थादबा थोरकपा मियोय मसिंग हेंगतहनबगी मतंगदा खनगनी राज्य 13 दा चांग नेमना भोट थादकीबा जिला सिंगी डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर सिंगना पांगथोकदौरिबा मिफम असिदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार सिंह इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश कुमार अमसुंग सुखदेव सिंह संधु यावगनी मिफम असिदा अककनाबा एक्शन प्लान सिंग सेमदुना खुंगंगी अमसुंग शहरगी मफम सिंगदा भोट थादबगी चांग हेंगतहनबा पांदम थमली लाकलिबा लोकसभा मिखल असिदा सही 45 की मतकता लेबा मियोय सिंगसा अमसुंग चांगदा निफुगी चांगदा हकचांगी फिबम मिमानदबा सिंग इलेक्शन कमीशन युमदगे भोट थादबा याहली पुदुचेरी माहे अमसुंग यानम रीजन सिंगदा युमदा भोट थादहलबा तुंगदा मधु खोमजिनबगी थबक था असिगी अनिदगी तरुक फाव चथगनी कराईकाल रीजन दा युमदगी भोट थादहनबगी थबक असिदगी हौरगा था असिगी तरुक फाव चथगनी यूनियन टेरिटोरी असिदा पुन्ना भोटर लिसिंग अनि जनिपान बुदानिपाना युमदगी भोट थादहनब एप्लाई तौरकी अदुगा मिखलगी मांगोइनाना फैसिलिटेशन सेंटर सिंगदा थबक तौबा मियोय निफुमंगाना भोट थादहनब एप्लाई तौरकी मध्य प्रदेश दा अनि सुबह टांका के लोकसभा मिखलगिदमक मिरेप सामा सुबना मापन मिरेप से पिसिनख्रे मिरेप से पिसिन बगी ngarang अरोइबा नमिता मिरेप यांखै तरुना मिरेप से पिसिनगी स्क्रूटिनी ngasi पांगथोकली मिखल असि शांति ओइना मसुंग नियम चुमना पांगथोकनबगिदमक लाइसेंस गन लाख 2,000 हेना मनाक नपा पुलिस स्टेशन सिंगदा पिसिलखरे सेनबा सही 2020 कुनमांगा की ओइना रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की अहानबा बाय मंथली मॉनिटरी पॉलिसी ngasi लाउथोकलगनी RBI की गवर्नर शक्तिकांत दास ना लुचिंगबा मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी की नमित हुमनी की ओइबा मिफम पांगथोकलबा मतुंगदा ngasi बाय मंथली मॉनिटरी पॉलिसी लाउथोकनबा वारित नखिबनी इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट हाइरी अवांग नोंपोक राज्य सिंह मरुइना मणिपुर आसाम मेघालय नागालैंड मिजोराम अमसुंग त्रिपुरादा लाक्लिबा नमित खरनी असिदा मयाय ओइदा फाव नोंग चुरबा याय पाव असिना मखा ताना हाई लेबाक असिगी नोंपोक थंगबा सरुकसिंग अमदी इंडियन पेनिनसुलर की मफमसिंगदा लाकदौरिबा निमिनिनी असिदा का हेना सारबा याय हजि अरोइबदा मरुइबा पाव अमो सेक्यूरिटी फोर्स नसिंग अमसुंग तंपाकी मफमसिंगदा थिबो हुमगी थबक चथबदा यामलबा कुसु खुलाई क्या फागतबा ngamle लाक्लिबा लोकसभा मिखलदा मियाबो मपुंग फाना सरुक यानबा राज्य की चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ना ngasi सिग्नेचर कैंपेन हौदोकलगनी लाकदौरिबा लोकसभा मिखलगिदमक मिजोरामदा सही 35 हेलबा भोटर सिंग जुमजुमदा चंगदना भोट थादहनबगी थबक थासिगी निपालदगी हौरगनी अमसुंग सेनबा सही 2024 कुनमांगा की ओइना रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की अहानबा बाय मंथली मॉनिटरी पॉलिसी ngasi लाउथोकलगनी पाव लेजरे